guys, di video kali ini aku akan main tutup mata dengan ngambil krayon 10 warna. 6 warna ya kak? 6 warna. Guys, kalau menonton ini jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya guys. Subscribe sebanyak-banyaknya dan nyalain notifikasinya ya guys, yang nice. Tungguin guys. Oke guys, tadi tuh aku lagi disuruh guys. Guys. Oke, ntar kita akan pilih 6 warna dengan krayon. Ntar bukunya guys. Oh ya, bukunya. Berapa orang ini mainnya? 3 orang. 3 orang. Si mama kak itunya. Tunggu dulu guys. Di sini ada 4 kertas. Yang satu 3 maksudnya guys. 3 nggak apa-apa. Yang satu untuk nilai kita simpan di sini. Nah, ya aku ambil ini. Yang ini diambil ya. Udah guys. Yang ini kita gambar bertiga. Kakak mana kakak? Bentar ya guys, bentar. Ayo guys, kita mulai. Sana satu lagi nih. Bentar ya guys. Hampir pada dulu. Nggak? Aku. Kertasnya mana? Ini? Berapa? 3. Gak apa-apa ya, sambil nyemil hanya enak. Apa yang aku makan itu? Satu guys. Sweet. Tunggu. Ini kita tutupkan apanya? Tunggu dulu. Turun 3. Kereta otomatis. Tunggu ini. Enggak? Tunggu. Belum. Pakai bantal. Diam dulu. Turun 3. Bentar ya guys. Balik rokok didinya ditumbuhkan ku ambil ke bijen mau diganti teh. Nah, balik rokok. Berapa? Enggak tahu. Harus berapa emangnya? 6. Oke. Nggak boleh lihat. Nggak boleh lihat. Nggak boleh lihat. Itu lagi ya? Nggak tahu. Oke. 3, 4 baru 4. 2 lagi. Nggak boleh lihat. Iya. Nggak kan dia tuh. Yes. Terus. Aku kalang, aku ayo guys, kita bentar ya. Aku dapat yang. Aku dapat yang. Oke. Mau kemana dia? Bentar, Mak, pegangin. Baru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kelebihan. Oke. Yeay, aku dapat. Aku masih dapat warna hitam. Ica. Masih ya. Tang mana? Apa? Meong tak pucuk. Apa?
Hati-hati lu. Karena aku akan mematahkan. Aku belum tahu satu lagi. Satu. Dua. Cinta kamu. Tarik sama. Ham. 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 Ya kali. Ham. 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 Andai kau jadi bujur hati. Kita bujur. Andai kau jadi bujur kita. Guys. Dah. Tuh, tunggu dulu, aku hitung dulu. Basi kamu salah lo. 3, 4, 5. Satu lagi. Ayo, satu. Oh, benar. Tapi ini. Gimana sih bisa? Ada tiket. Dihitung sampai 5 udah harus guys. Ini 7 loh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sudah berarti ini aja sih. Dan aku mendapatkan warna biru tua, ungu, merah. Merah betul. Sama empeng. Yuk kita bagikan kertasnya. Ininya ke sini dulu lah, jangan di sini. Nah, ayo kita bagikan ini satu. Ini ntar buat nilai ya guys. Aku simpen di sini sama uang aku. Oke guys. Kita menggambar yang. Ayo, 1, 2, 3 kok. 1, 2, 3 go. Guys, 1, 2, 3 go. Apa ya? Ham. Ini lagi. Guys, terlalu monyong. Di sini kita kasih nama. Coret aja. Bukan coret guys. Aduh guys, kakiku buduk. Tahu itu. Aduh guys, si mohit guys. Udah guys, kita campur. Ya. Tahu apa? Lu bikin es krim mau? Tuh amat. Bukan. Bikin es krim ini aku juga gak tahu nih aku bikin apa. Orang kamu yang gambar sendiri gak tahu gambarnya. Nah ya guys, aku meminjam Kak. Gak bisa. Wow, bagus sekali gambaranku. Bagus sekali gambaranmu. Guys, kita ganti ini yuk ludonya. Apa? Ini teh bukunya. Iya itu nggak apa-apa lah, ngomong salah juga kali. Ih, udah lumpin tau. Nenong net katanya. Ih kakak bagus. Itu apa sih, gambar apa sih? Emoji. Kakak gambar emoji loh. Awan.
Kita mau main warna lagi ya kalau sudah ditutup. Guys. Tutupin. Belum. Oh, belum. Berarti udah kan belum kan kamu. Guys, aku mendapatkan warna ini yang aku tadi tuh membutuhkan dia matuin. Boleh aku juga tadi ikut sendiri, jadi aku boleh yang kayak gini ya. Sekali aja. Ya, aku juga ya. Ya. Kali aja. Udah ini udah ya. Kakak hitung sampai 10 sudah beres. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Tutup. Angkat tangan. Yang ke satu kita tunjukkan adalah kita guys, bagus banget kan guys. Aku nilainya berapa kata kakak? Kita nilai ya guys. Baru aku mah nilainya. Kita nanti lihat nilai masing-masing. Jadi kamu ntar lihat itu kakak. Nih kata kamu berapa? Bukan di sini, di situ. Enggak di situ. Di sini. Nah di situ juga jadi kelihatan. Iya. Kak kamu kasih nilai berapa? Jangan. Jadi itu udah nih kalian mesti ngertikan. Jadi kan aku tuh kakak teh lihat itu aku nilainya sama kakak. Yang gambar kakak ke Icain, ntar sama Ica ditilai, gambar Ica ke akuin, ntar sama aku ditilai. Aku udah keakuin. Tapi jangan dilihat dulu, biar lihat bareng-bareng. Oke. Ini gambaran gue paling jelek ya. Guys, yang kedua. Ini apa nih aku? Nilain. Jangan dilihat ya, boy. Dulu aku. Udah, Kak. Ya kan? Jangan dilihat. Siapa yang akan nilai aku? Ini gambar ketiga. Gambar ketiga. Aku akan nilai. Tidak tanahnya. Tanahnya mau diangkat. Sini tanah. Gua angkat ya. Ayo. Gak boleh lihat. Gak boleh lihat. Gak boleh lihat. Gitu kayak kebul. Duduk. Pergi duduk. Jangan pergi. Belum. Apa ya? Oke. Kakak ini gue. Kakak Eka lagi apa?